Nthuki mbithi baria bakugwata mbaru Engineer Edith Mwirigi gutuika mubunge wa ekuru kauntine ya Meru ni bathithitie maandamano ja thiri, bakiuga antu babethi ni bakuritwa kithuranone na njira iti ya uma. Nthuki mbithi baa baugite batikwona wa kubagwata mbaru na nikio gitumi bakuritwa rwirone rwa iti mwanya mwanya. Edith nethirwe agitumiria gucieberia rwirone rwa muchujo jwa UDA juria juretire na mbere ntuku ya igoro. Muthuri Muriuki ni agutwa cio na njira inkinyaniru. Muthenya wa narua, gikundi kia mbui mbithi kiumbite gucumiria na kwithwa gitetera uria uraromba giti kia mutongeria wa ekuru kuuma kaunti ya Meru gukurukira giti kia UDA niwe Edith Mwirigi, uria augite nandi nethiritwe akinyirua ja muntu umwithi. Iturikana 2017, uu niu Kawira Mwangaza athithirue ki nomination, naomba gwita independent, na thaa ii niwe women rep wetu, na nakwenda gutonya giti kia gavana thaa ici. Ningi kwenda kwira Edith, bati turi a youth twi nyuma yaku, na inya ukenda twagukampinira bure kabisa. Turiuga tuthurite niki? Tuthurite niuntu ntuku ya igoro, Madam Engineer kana Engineer Edith, tikiti niranenkanirwe direct ki mami wetu Kairemia. Na ti abati tukurega mami wetu Kairemia anenkerwa tikiti. Inarabati kunenkerwa kanya ageta muchujone akaregwa ni Amiru bongwa. Ti arabati gwikirwa nyomba ni arume, ri nturi akara nyomba, na arume bangi banenkanira muntu. Shetani ashindwe. Abja nandi bonekana bakirotera ngavana Meru Kiraitu Murungi na kinya Mithika Linturi, niketha baugite, araugite ibonekene bakenda kura kiroto kia Edith. Abu Edith ametendwa na ngavana Kiraitu Murungi, akaenda akatoa billboard yake, akatendwa na Linturi. Tumeona ngavana ambaye anafaa kusupport Edith, ngavana ni mama. Ngavana ni mama. No ucoke tukwire uju Edith, witikirie kanini. Na winyie guku nene, wije kiri Amiru niuntu ni Amiru bena muthuro. Kiraitu etire itambirwo mbondi ya Edith. Kabisa. Na we Linturi aretire nyomba, anenkera mami wetu Kairemia. Batu a youth utigite twina kio gikinene gia county. Ti sawa sawa? Iti biria bakwenda tunenkerwa ni iti bia kunominatwa. Ugeta Bomet County narua, mwari uria uranenkerwe UDA ticket, i mwana o mianka 24, kana ti uma? Na iromba riao niombe guchumiria kagita gaka, na inya kuromba kura i muntu kiumbe, na bakethwa bakimugwata mbaru. Inkuuga mwana uu wetu Edith naumire, akaigua uguo itumwendete na itumukaritie. Kura cionthe twinacio twamuunga mukono na tumukarie. Itwi turingaa na itwi tukaragia kura. Agakira twinu itumukaritie, neje itukwona nwe mwana wina maono jamega, athirikiria ngugi iria Kawira Mwangaza atigirite, na tugeta bwega nontu akomba utegera aana betu mayuthi, na bamumairia bamwira mantu jaria batikumba kwira akuru baria bakera muyuthi wao kenda abathithiria mantu. Na inya ayuthi baba, ibakua inya barigari mono, ibakwenda kuthura at least muyuthi mwenzao kinya baigwe bang'aniri, nontu kinya abajari masilahi jao, na akomba kuthingata thina ciao. Nkiripotera Weru Juma, mbita Muthuri Muriuki.